5 obat batuk kering alami, bahan mudah didapat. Batuk kering termasuk batuk yang tidak mengeluarkan lendir atau dahak. Batuk ini bisa dialami siapa saja. Jika mengalami obat kering, Anda bisa mencoba obat alami berikut ini. Dilansir dari laman Dinas Kesehatan, penyebab batuk kering akibat udara kering, kebiasaan merokok, alergi, iritasi, asam lambung naik, dan flu. Batuk kering akan memburuk saat malam hari, dan bisa terjadi hingga 3 minggu lamanya. Namun beberapa kasus bisa berlangsung lebih lama dan sulit sembuh. Jika tak kunjung sembuh, penderita batuk kering harus langsung memeriksakan diri ke dokter untuk mendapatkan perawatan medis. Atau Anda bisa melakukan pengobatan alami sebagai berikut. 1. Madu. Madu dipercaya efektif mengatasi batuk kering, karena dapat melembabkan tenggorokan dan mengurangi batuk. Anda bisa minum 1 sendok madu di malam hari untuk meredakan batuk kering yang mengganggu. 2. Teh jahe. Teh jahe juga dipercaya bisa membantu meredakan batuk kering. Teh jahe juga menenangkan tubuh, sehingga bisa tidur dengan nyaman di malam hari. Minum teh jahe sebelum tidur untuk meredakan batuk kering di malam hari. Teh hijau juga sama berkhasiatnya dengan teh jahe untuk menenangkan tenggorokan. 3. Kumur air garam. Anda perlu menyiapkan 1 gelas air hangat dan campurkan sedikit garam ke dalamnya, kemudian aduk hingga garam larut dalam air. Lalu berkumur dengan air garam dan rasakan perbedaannya. Lakukan pengobatan 2-3 kali dalam sehari untuk mengusir batuk lebih cepat. 4. Mengoleskan balsem. Mengoleskan balsem di sekitar hidung dapat membantu membersihkan saluran hidung dan berguna untuk menghentikan batu sementara waktu. 5. Tinggikan kepala saat tidur. Pakai bantal tambahan agar posisi kepala lebih tinggi dari tubuh. Posisi tidur ini berguna untuk mencegah asam lambung naik kembali ke kerongkongan, sehingga dapat menyebabkan batuk.